Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu man la nabiyya ba'dah. Allahumma 'allimna ma jahilna, Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an. Sama-sama kita hormati segenap pengurus Masjid Nurul Huda Bukit Agung, Kecamatan Kuok, Kabupaten Kampar, pengurus pembangunan, pengurus wirid pengajian, para imam, para khatib, takmir, Dewan Kehormatan Masjid. Sama-sama kita hormati tokoh-tokoh masyarakat yang hadir, Bapak Kepala Dusun, Ketua RW serta Ketua RT. Kita muliakan alim ulama, cerdik pandai, nenek mama, tokoh-tokoh adat, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan-rekan pemuda, remaja serta anak-anak kami. Seluruh kita yang hadir di Masjid Nurul Huda dalam acara peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan insyaallah kita yang hadir dan acara kita ini diberkahi dan diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang dimuliakan Allah, pertama dan yang paling utama sekali, sebagai seorang hamba yang butuh dengan Allah Subhanahu wa taala, malam ini kembali kita memuji dan membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab nikmat yang kita terima, kalau kita syukuri, kita gunakan nikmat itu untuk menambah ketaatan, amal-amal soleh. Allah berjanji di dalam Al-Quran, Allah sampaikan, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu mensyukuri nikmat yang telah kuberikan, pasti akan kutambah. Jadi cara Allah menambah nikmat itu karena kita bersyukur dengan nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak dan ibu-ibu, tetamu-tetamu Allah Subhanahu wa taala, peringatan Maulid Nabi ini terus dilakukan oleh sebahagian umat Islam di dunia. Ini merupakan amal tahunan
yang memperingati Maulid Nabi bukan hanya umat Islam di Indonesia. Umat Islam di dunia ini rata-rata membuat peringatan Maulid Nabi. Bahkan di Inggris kemarin masuk dalam berita, itu mereka meriah, sangat meriah sebelum acara hari H peringatan Maulid Nabi. Padahal di situ mereka hanya minoritas. Tapi sekarang terbalik Bapak Ibu. Islam ini sekarang sedang diminati oleh orang-orang Eropa, orang-orang Barat. Yang banyak kini masuk Islam tu orang-orang Eropa, orang-orang Amerika, karena mereka selalu mencari kebenaran dan mereka yakin bahawa Islam ini betul-betul agama yang menyelamatkan. Maka tidak terkejut awak dah kalau agama Islam kau betul-betul membawa kedamaian. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, apa sebetulnya yang ingin kita ambil, yang ingin kita petik dari peringatan Maulid? Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling mulia. Tidak ada yang bisa mengalahkan kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Bapak Ibu, nabi-nabi terdahulu memohon, meminta kepada Allah supaya dijadikan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Permohonan yang dikabulkan oleh Allah hanya permohonan Nabi Isa alaihi salam. Beliau nanti akan turun sebelum hari kiamat. Kenapa? Karena memang mereka mengetahui bahawa akan datang nanti di akhir zaman seorang nabi, seorang rasul yang mengalahkan kemuliaan nabi-nabi dan rasul-rasul terdahulu. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, di mana letak kemuliaan Nabi Muhammad tu? Allah telah berjanji, walaupun kita umat yang terakhir masuk surga, umat terakhir, walaupun awak umat terakhir, bukan masuk surga, walaupun awak umat yang terakhir nanti dipanggil oleh Allah, laba kapang belumui awak lebusuk awak di akhirat tu besok. Kesusahan di akhirat itu luar biasa Bapak Ibu. Nan susah sebenarnya tu di akhirat, bukan di dunia. Sebab di dunia kok susah awak ditolong oleh Allah Ta'ala balik. Jadi susah di dunia susah cek-icak kan. Sudah dibayar ujian tolong balik kan ini cek-icak namanya Pak dah. Itulah bentuk bahawa dunia ini panggung sandiwara. Kalau di akhirat betul-betul susah Bapak dan Ibu. Buktinya tidak ada yang bisa menolong kita nanti di akhirat. Allah katakan dalam Al-Quran, yauma yafirrul mar'u min akhi. Hari itu saudara kandung akan lari dari kita. Wa ummihi, ibu kandung, bukan ibu, tidak ibu tiri, ibu kandung pun lari nanti. Wa abih, ayah kandung. Wa sahibatihi, istri, suami, pasangan. Wa bani, anak-anak.
Orang yang menolong kita semasa di dunia, saudara, ibu, ayah, pasangan, anak-anak, mereka nanti tak dapat menolong kita di akhirat. Ikolah yang kesusahan sebetul-betulnya tu Bapak Ibu. Dan sebono-bono susah tu besoklah. Kalau di dunia kau nambah 5 kau pasti menolong awak kalau susah kau. Ndak dun sanak nolong kau do anak. Pokok nambah 5 kau akan menolong kita di dunia. Sampai masanya di akhirat orang yang berlima ini akan lari. Cuba bayangkan kesusahan yang kita alami. Kita tidak diberikan minum oleh Allah di akhirat. Kita tidak diberikan makan oleh Allah di akhirat. Makan dan minum awak dari keringat awak sendiri. Cuba bayangkan. Matahari begitu dekatnya dari awak. Kini je matahari berjuta-juta mil angin awak. Bagaimana nanti matahari dekat dengan kita dari ubun-ubun? Tak terbayang dah awak kesusahan di akhirat tu Bapak dan Ibu. Tak terbayang begitu susahnya di akhirat. Hari itu kita akan sibuk melihat buku pertanggungjawaban. Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, kata Allah. Siapa yang menerima buku itu dari sebelah kanan, dia akan dihisab hisaban yasira. Orang yang menerima buku dari sebelah kanan akan dihitung dengan hitungan yang mudah, yang menyelamatkan nanti. Sibuk awak nanti. Ada pula yang menerima buku dari sebelah belakang. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri. Sesiapa yang akan menerima buku dari sebelah belakang, fasawfa yad'u subura, dia akan berteriak, celakalah aku, celakalah aku. Azab dan gole, sansai dan gole, tabedo dan gole. Di situ awak akan mencari pertolongan Bapak dan Ibu. Sebab awak memikirkan nasib awak, kok sempat landak masuk surga waktu itu, maka penderitaan baru dimulai. Begitu dahsyatnya nanti kejadian-kejadian di akhirat, mulai dari dibangkitkan sampai menuju surga. Begitu dahsyatnya fenomena itu, dan itu diceritakan oleh Allah dan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anjir cuba lo nak mengerengkang di dunia ke le? Tak takut suak. Takkan tolok dek tulang awak api neraka tu Bapak dan Ibu. Janganlah godang-godang kerengkang. Api neraka tu 70 bonsai. Societ nan ditun ke dunia tu, nan dipakai awak masak doa. 69 didiang dipanaskan. Societ bonsai pun nan sampai ke dunia dia. Nan dipakai di apa Mamotiak Luqman tu cik bonsai barunya. Nan 69 tan di akhirat bau. Itan dalam neraka dipanaskan. Berubah api tu bak. Mak, dari api merah berubah menjadi biru, berubah menjadi hitam, berubah menjadi putih. Bayangkan, nan putih tu suak nan menggasak awak. Putih su api ke le? Betulah kenangi api rendah akan tahan dek tulang belulang awak dah. Bagaimana gambaran neraka tu, azab di neraka? Ya belughu ka'baihi, sampai tumit kaki Abu Talib ke dalam neraka. Azab yang paling ringan nanti azab Abu Talib Bapak Ibu. Azab ringan tu dimisalkan seperti azab Abu Talib. Masuk kaki Abu Talib ke dalam neraka, terompanya je masuk ke dalamnya, yaghli minhu dima'uhu, melatui bonaknya Bapak dan Ibu. Itu azab yang paling ringan di neraka besok dah. Itu tu kan ditampin surah. Aku jangan mengarengkang di dunia boleh. Beramal terus sampai kapan?
sampai ajal datang menjemput. Susah beramal, Allah akan balas susah awak. Allah akan muliakan kita nanti dalam surga. Berhura-hura awak di dunia, baleh-aleha di akhirat nanti kita akan berharu-haru. Tebedo bapak dan ibu. Jangan baleh-aleha di dunia golek. Amal kan ibu tahu nak ada cito perai dah, solat tak bisa perai dah, kamu saji tak boleh perai, baca Quran jangan sampai longang, jangan sampai indah. Kalau seminggu alun je nak ngaji leh, lapon yang dibaca seminggu ke bawahnya. Sedekah kalau ada jangan ditahan-tahan, mati wak itu tekan wak bo matinya. Takkan wak berbalia, nan wak simpan, nan wak letak di bank, nan wak simpan dalam lemari, tinggal sodo. Ada haroto sedekah. Apa mak dengar ngoyo kok? Monong mak apa buja? Ngerti mak basore ni ya? Anggun stek. Kok monong je? Pembe tu ndak ngerti wong konya bahasa Indonesia dan ketik-ketik jago kok. Lai pahamnya kan? Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jadi yang kan kita ambil dari Maulid Nabi ku sebetulnya apa? Yang kan buat contoh dari Nabi Muhammad tu apa? Nabi Muhammad tanda cinta kita berselawat kita Bapak Ibu. Tanda mencintai Nabi itu berselawat. Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan Nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi. Kemuliaan Nabi Muhammad ikut disiko nampak bahawa beliau lebih dimuliakan daripada Nabi-Nabi Rasul yang lain. Kalau Nabi yang lain Allah panggil dengan bahasa namanya langsung dalam Al-Quran. Ya Adam. Langsung diimbau oleh Ta'ala. Allah SWT langsung memanggil namanya. Ya Adam. Ya Ibrahim. Ya Musa. Ya Isa. Tiba ke Nabi Muhammad, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. Ndak diimbau oleh Allah SWT nama Muhammad duduk. Begitulah Nabi Muhammad ku dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai Allah berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memacak balun mak. Bisa ditahan sana. Memang masjid kau lah patut dibuat AC semua no. Tak tolok-tolok dek kipi ke li bapak dan. Lah. Tahu begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah berselawat kepada beliau. Mak, oi mak, le mak dongau-dongau bahasa nan disampen di ustaz ceramah lah lama mak cenang ceramah. Allah Taala solatnya ada dongau dia mak. Pon ada dongau? Ndak. Allah Taala bersedekah. Pon ada dongau? Allah Taala baca Quran. Pon ada dongau? Allah Subhanahu wa taala berselawat. Ada enggak? Ada enggak? Ada. Jadi amalan selawat kau enggak amalan biasa kepada Bapak Ibu. Allah ikut melakukannya. Makanya mencintai Nabi ku sering menyebut nama Nabi. Orang yang mencintai sesuatu, man ahabba syai'a aksara min dzikrihi. Itu pepatah Arab. Orang yang mencintai sesuatu, dia akan sering menyebut sesuatu. Tanda cinta wak dok kek sate kuok. Asal bacito makanan ringan wak tersobui sate kuok tawi dek acuru.
Asal cito bakso miso, wang go cito makanan, amo pe makan wak mon. Deh dan sate kuah dan sopam. Nyo dek suko ke sate kuah. Asal ba cito makan sate kuah cito deh. Tu tondo nyo lah tabayak seleo nyo ke sate kuah tu. Amak punya minantu bertiga. Seorang tanah ada ujung batu, seorang ada di Kampas, seorang ada di Pokan. Kebetulan nan di Pokan go rajinnya kosan mak mau bayar awak Soekarno Hatta. Antu mak Soekarno Hattanya PT Soekarno Hatta tukau satui. Jadi kalau bacito-cito minantu mak dua kawan, dua orang sekampung ada cito minantu, nan kan mak sabui pasti nan di Pokan tu. Padahal tiga minantu amak ada, Kampan ada seorang, Jong Batu ada seorang, Pokan ada seorang, nan mak sabui kawi nan dibuat dan di Pokan. Dah apa? Nyo Soekarno Hatta. Itu nan mengerti ke awak. Jadi tak tumpah sayang wak ke minantu nan ada di Pokan tu. Asal baliknya ndak pernah ndak meninggal Soekarno Hatta dah. Akhirnya tak sabui tawi ko. Iya ndak? Ngaku je lah mak. Kok tiba lah nan dipokan tu esok pagi ya. Umpama dah bermotornya dipokan. Oh nak lah kami dah. Atu nampak dah awak go minantu pokan tu lah tiba rumah. Maaf cakap mak ya. Batui dia awak kali duk deh. Cucu ni cucu ni. Lu buka pintu lah tu ni dah di rumah. Nyo nan terbayang ni Soekarno Hatta. Tak tumpah sayang ke minantu pokan bau tu. Baciton le nyo tawi ka mano sepopak. Ndak no wang cito minantu dia kan bacitonnya ni pokan nyo. Betulah kan tak saya apa sayang ke nyo dah. Jadi ndak no dah terjadi tu tu. Maka kalau betul-betul awak mencintai Rasulullah, langkah awal yang mesti ada ke awak apa? Sering menyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat Bapak Ibu. Jangan biarlah dengan selawat kali. Jangan ada lah namanya bid'ah selawat kali. Berselawat. Orang Arab saking luar biasanya mencintai Nabi berselawat. Kalau sempat mereka berkelahi nak bertinju orang Arab kali. Atu datang awak mau awai ko. Sallu ala Nabi, berselawatlah kepada Nabi. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli. Ndak jadi bertinju dulu pak. Macam itu tu orang Arab dah. Kalau disabui nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah mendadak giong dek orang Arab pun mencintai Nabi kok. Awak ada macam tu. Ada orang berbantah bisa dia lerai kok bisa dia apa dengan selawat. Tak kau suruh. Ke awak don lagi kan dia. Dan don ke angganya. Awak nak mau peninyonya mak nak mau rai dah ke awak lah dia don dah. Nak kena ada dah. Begitu ikut yang harus buat contoh bapak dan ibu. Oi, kalian balik dari kalau balik dari siko bisa baca selawat. Pergi sekolah pagi-pagi baca selawat. Hari Jumat hari yang khusus berselawat. Hari Jumat tu spesial hari selawat Bapak Ibu. Kata pi zikir dek selawat kau. Maka apa pergi Jumat duduk apa alun khutbah le nan dibaca apa? Bukan zikir, selawat baca tu. Jangan berzikir lah pak le. Kata pi zikir lalu Jumat. Sebab Jumat hari khusus memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dah? Apa le ustaz? Mencintai Nabi Muhammad kau, kenali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara komprehensif, totalitas, bukan hanya mengenal nama. Kau awak selama kau kenal nama saja, awak kau tak begitu mengenal Nabi secara totalitas Bapak dan Ibu.
Apa boleh anak-anak kini lah. Kalau ditanya kinyo tentang sejarah Nabi kan tak nonton tu pak. Tapi kalau ditanya kinyo pemain bola, artis, copet tonturinyo. Cuba ustaz tes kalian. Nak terjemahkan lah kalian mereka lah. Kalau nak dapat kalian. Sebutkan paman-paman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, opaknya, banyak opaknya ke? Cuba sebutkan. Satu apa? Abu Talib. Bagus. 2. Apa nak? Hamzah. Bagus. 3. Combo ke lah? Cangkul lah pindah long kemai juga combo. Sorry. Siapa? Abbas bin Abdul Muttalib. Nan lakang nak ada, nan combo ko je dapat. Kalau mau 2 lah makan bego. Cuba ustaz ganti pertanyaan. Siapa nama kawan Upin Ipin RM2 RM2? Nunjuk tangan mak main. Tengok. Dapat kali tak berbuat-buat ke dapat? Langsung dapat kali Yang 2-3 berpantun siapa nama? Banyak kau dah tadi warna-warna. Kau tu tondo tak kenal dengan Nabi Muhammad dah. Kalau berdua nak kau bawa makan ke lah. Lain yang susah tahu kau boleh. Bapak dan Ibu, jadi apa yang bisa dilakukan Ustaz? Mengenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko salah satu metodanya Bapak Ibu membaca sirah nabawiyah. Sejarah-sejarah Nabi, banyak buku kini ditulis oleh ulama. Bukan hanya berbahasa Arab, bahkan diterjemahkan ke seluruh bahasa di dunia. Ada buku juara 1 lomba menulis sejarah Nabi tingkat dunia. Itu yang dapat juara 1-nya orang India Bapak dan Ibu. Namanya Syekh Safiyur Rahman Al-Mubarak Furi. Judul kitabnya Rahiq wal Makhtum. Sirah Nabawiyah Rahiq wal Makhtum. Diterjemahkan seluruh bahasa di dunia, ada buku tu. Apa boleh bahasa Indonesia? Diterjemahkan bahasa Indonesia. Boleh. Lengkap. Hadisnya sahih-sahih. Jadi tak nak sejarah cita-cita balik. Hanya sebatas membaca sejarah ya? Tidak. Membaca sejarah hanya mengenal sejarah Nabi. Bagaimana cara kita mengenal Nabi lebih komprehensif? Bentuk sifat Nabi, ciri-ciri fisik Nabi Muhammad. Bagaimana pakaian Nabi, warna yang disukai Nabi, cara makan Nabi, cara tidur Nabi, cara Nabi berjalan. Ada tak ulama yang menjelaskan? Ada tak keterangan dalam hadis-hadis disampaikan oleh sahabat? Ada. Awak nak sampai kokin mau ke kiyo awak dah. Jangan pak koton tentang Nabi Muhammad kan nak tahu dah. Memang nendang di awak Nabi Muhammad tak bisa dilukis. Betul. Tapi ciri-ciri Nabi disampaikan dalam hadis oleh para sahabat. Itu bukan suatu hal yang tak boleh dikaji. Apa sebab Ustaz? Kenapa boleh macam itu? Sebab nikmat terbesar di dunia ini adalah bermimpi berjumpa Rasulullah di dalam mimpi Pak. Berjumpa Nabi Muhammad dalam mimpi itu nikmat besar di dunia. Tapi tak pernah terbayang awak itu dulu. Tak pernah bercita-cita awak untuk itu dulu. Dan Pak Koton nikmat di dunia ke pemokan ngodang? Enggak. Pemokan tak sesuatu orang dapat dah. Tapi untuk bermimpi bertemu Rasulullah, semua orang berpotensi Bapak dan Ibu. Dengan amalnya, dengan doanya dipanjatkan kepada Allah, setiap awak tu sesuatu berpotensi bisa berjumpa dengan Rasulullah di dalam mimpi. Rasulullah ke mak? Nak orang biasa ke tak?
Selama aku tak ada tabayang dah awak ada maulid ke le cito ke cito je nya. Akini sak bom-bom di baibano di gogau-gogau we. Beliau awak berdoa kalau Ta'ala minta bertemu dengan Rasulullah dalam mimpi. Ya Allah, buat berdoa awak, ya Allah, aku memohon ya Allah berjumpa dengan kekasih Engkau. Aku memohon ya Allah, Allahumma arini, ya Allah tengokkan kepadaku. Aku salah seorang ulama Pak yang mengajarkan, tengokkan kepada aku di dalam tidurku, fi manami. Apa yang awak mohonkan kepada Allah? Melihat wajah Rasulullah, wajah habibika, wajah kekasih Engkau ya Allah. Allahumma arini wajah habibika wa rasulika Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi manami. Ya Allah, aku ingin memohon ya Allah, tengokkan kepadaku wajah Rasulullah di dalam tidurku ya Allah. Boleh sebab itu, boleh berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam mimpi. Cuman harus tentu dapat ciri-ciri Nabi supaya jadi kicu konten dek setan. Memang setan tak bisa menyerupai Rasulullah, tapi setan bisa mengaku menjadi Nabi Muhammad. Dia tak tentu ciri-ciri itu kicu-kicu aja pada hantu konyo. Ini dalam jin tu hantu sodoro pak. Nah, doro hantu niangko mah. No, tak ada niangko dalam doro. Datang niangko malam ke dan tak nahu niangko dalam do. Dan nama je kekicu dia hantu. Babuni azan wak dulu. Tahu je ya. Wak azan dan bayi dulu kau tu. Anca azan dulu lah. Siapa nak kena azan? Tahu je. Sepakat kanya. Jangan soalan dan sok di akhirat ke lah. Lah? Lama? Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, dalam mimpi tu hantu sodoro. Kau ada mendatang yang kau ndak tahu dah. Di mana dia orang yang sudah meninggal tu? Di alam barzah. Alam barzah itu apa maksudnya? Pemisah, dipisahkan oleh alam barzah antara dunia dan akhirat. Alam barzah aku pemisah apa? Jadi orang meninggal tu di bate diam tu. Tak bisa ke dunia ke le? Tak bisa ke dunia. Tu nan datang tu Ustaz, jin koren, antu nan datang ke awak tu. Dia nak berwuduk kan lolok tu, dia nak berdoa kan lolok tu. Sesuatu antu datang ke awak. Dan ayah ambo lah 3 tahun meninggal, tak ada datang sebegini tu. Tu tondonya mak, kek keluarga ada datang kek kakak ke. Datangnya ke ayah ke denang, ndak berdoa pula dia dan. Kadang ndak ada datang selama aku nak pernah datang dia dan. Kok datang ke den tonnya suit tanah daik taninya dan. Mano diam bianya dan. Le lego kan isunya dan. Kok datang pak? Ni sampai kini ndak ada datang pula. Tanah dulu boleh go lo ke sana. Jenau mau di kekicu dah setan di hantu. Tapi kalau mimpi bertemu Rasulullah dan setan tak bisa menyerupai beliau, itu anugerah. Tapi ciri-ciri Rasulullah tu mesti tentu di awak bapak dan ibu. Ada ciri-ciri. Mulai dari ujung kepala sampai ujung kaki, 405 hadis menjelaskan itu. Apa nama kitabnya Ustaz? Syarah Syama'il Muhammadiyah. Menjelaskan kepribadian Nabi, diterjemahkan karangan Imam At-Tirmizi. Oh mantap pak, hadisnya sahih. Mulai dari obok Nabi sampai ke kaki, diceritakan bagaimana perawakan Nabi itu. Tinggi Nabi kenapa? Tidak terlalu tinggi, tidak terlalu rendah, tidak gopuk dan tidak lekui dah. Obok Nabi ko pak padek haikal, panjangnya sampai sebahu. Uban Nabi itu 20 helai. Itu ciri-ciri terus kantu dia awak. Jangan datang juga putih aja sodok. Itu yang kau datuk je kau dulu bapak dan ibu.
Tu masih ni angko je pun dia datang dulu leh. Antu tadi je leh, jin qarin. Bagaimana perawakan wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam, mola matonya, alis matonya sampai dicitun pak. Sayyidatuna Aisyah menceritakan perawakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oh, luar biasa. Nabi Muhammad suatu hari jangan copek banau kalian rukuk dan sujudnya. Apa sebab? Rupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pak melihat ke depan, nampak dia di belakang. Ikut diceritakan oleh Siti Aisyah. Itu cara Nabi menengok. Tak perlu Nabi tengok ke belakang, depan nampak belakang tak anturik Nabi di belakang sahabat, copek rukuk sujud. Aisyah juga menceritakan penglihatan Rasulullah tu bagaimana beliau terang melihat siang, seperti itu juga beliau melihat malam bapak dan ibu. Jadi siang malam sama je dengan Nabi dia. Tak menarik tu. Tak ada awak dan ciri itu pak. Iko buktinya Rasulullah kau bukan hanya manusia seperti kita. Awak lebih bisa nak bersentai kau lu. Bisa dia mak. Bisa tak? Keringat Rasulullah tu harum. Ditampung dek sahabat, dimasukkan dalam botol dijadikan minyak harum pak. Keringat Rasulullah mengalahkan harumnya minyak kasturi. Contoh tu sahabat moncai keringat Nabi pak. Kalau tidur siang Nabi kau berkeringat, ditampung dek sahabat. Kau tonton dek sahabat. Keringatnya aja dikojau dek sahabat. Keringat awak pun kau mau nyan, siapa lo nak ngojau? Mana ada nampung kan dia je. Masuk dalam botol berkait kali dia tertampung lah membana dia ke kalian. Iya kan? Alun perawakan Nabi lah, dadonya sampai diciton. Alun makanan kesukaan Rasulullah adalah, alun warna kesukaan Rasulullah, buah-buahan kesukaan Rasulullah, caranya makan, caranya tidur, caranya go berjalan. Makan buah nan selama kau dibuat dia uang makan buah go sebelum makan atau sudah makan nan dibuat dia uang gini. Nan awak buat sesudah apa? Nan suruh dek Rasulullah sebelum. Tu tongkau awak. Tu banyak penyakit kau. Nyuang barat nama contoh orang nak bersunat bercontoh. Suruh buat dia orang nak bersunat makan buah sudah makan. Apa tu wela tu? Tu terik banyak terbedo. Tidur mana mereng. Kaki kiri kau kanan kau nyelontang kau nyelangkuik. Tidur mereng ke kanan. Kenapa tak boleh mereng ke kiri? Kerana jantung sebelah kiri. Kalau sering mereng ke kiri, jantung awak tersopi, pernapasan awak tak bagus dah. Usah. Tidur nak tak boleh apa? Tidur terlungkup. Tidur orang Yahudi, tidur nyelangkuik. Tak boleh ada dah. Tu ditogang dek Rasulullah, dilarang dek Rasulullah. Jangan lolok nyelangkuik lah kalian leh. Wong lolok nyelangkuik kau sogan. Wong lolok nyelangkuik kau panjang tulang usuh. Kunyong hijau. Bayangkanlah. Maka nak ada cerita orang lolok nyelangkuik kau dah pak. Sogan ambil jago. Jam seboleh je goro kalau lolok nyelangkuik kau. Wah kalian jambi biasa lolok nyelangkuik je kau ciok sogan kalian mujang suak. Dan amak kau galak aja nyawa anak membolu anak kau. Sejak dan buayan kali kalau nyelangkuiknya boleh capek. Yang biasanya dari dalam buayan kali. Iya, kau ndak ada asal lolok je nyebuyahnya. Nyelangkuik bayuklah. Sogan suak. Lolok je paji tu bekonya. Buai je tawi. Lontang balik. Ondun tawi. Baca selawat. Nak inyon terlolok dah. Waktu berkau makanya mengenal Nabi secara komprehensif kenali. Apa nama judul kitabnya tadi? Syarah Sama'il Muhammadiyah. Boleh miliki tu. Ugi kalian kalau nak ada buku tu. Bapa pokoknya buya 160,000. Mano boleh buya. Mano je bisa.
Tak perlu kalau pergi kapokan cek buku tu dah. Buka HP, belanja online, posan dari Siko ke Jakarta ke Jawa, tiba 3 hari suat di rumah awak. Ompe air paling lambat. Tiba barang bayo. Belanja gini lah sonang. Dalam kamar je bisa belanja ke Jawa tanah. COD gini perlunya. Tiba bangga bayu, COD nomor tu. Habis mak COD-nya. Sok-sok gaul lah mak dia. Woi, beli buku dulu dong. Jadi mengangu je kalau sok ditanya. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, balik ke cerita pangkal tadi lah. Apa sebetulnya yang kita ambil benang merah maulid ke apa? Walaupun Nabi sebegitu hebatnya, sebegitu komplitnya, sebegitu indahnya, sebegitu taatnya kepada Allah, namun bapak dan ibu, yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala terhadap diri Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah akhlaknya bapak dan ibu. Tak puji Allah Ta'ala untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun ganteng. Ustaz, nang ganteng Nabi Yusuf Ustaz. Mana pula nak tentu dapat tu. Nang ganteng tak Nabi Yusuf dah. Nang ganteng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam sebuah hadis, ganteng Nabi Yusuf tu hanya seperempat ganteng Rasulullah. Sepuampeknya. Sepuampek. Namun yang dipuji Allah dalam Quran Nabi Yusuf. Iya tak? Lalu apun tisari maulid bukan mencontoh ganting faras Nabi Muhammad. Yang dipuji Allah dalam Al-Quran itu akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka maulid Nabi itu sebetulnya Pak mengadopsi, mengcopy paste, mencontoh, meniru, berusaha, berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Karena yang krisis hari ini, yang krisis, yang kuang, yang ketek, yang payah moncai itu ndak wong codiok dah. Indak wang nanapo dapat wang kayo, wang codiok bertabu di dunia Allah. Wang kayo bertabu di dunia Allah. Wang ancak, wang ganteng bertabu belebak di dunia Allah. Nan kuang kini ko, nan krisis kini ko, uang berakhlak itu nampak yang moncai gini Bapak Ibu. Nan kuang di dunia ko wang elok. Kalau wang kayo banyaknya, wang taat banyaknya, wang nan elok puangai itu nampak yang moncai gini. Sumayang rajinnya mak. Rajin semayangnya, tapi dudun sonaan dah elok dah. Apa guna tu? Kamu soji ti airnya, tapi mohon maaf utang tak bayu dah. Apa nama tu? Baca Quran tiap malamnya, iya kan? Tapi nya mencipta uang ajan dia. Apa guna cina tu? Dalam jilbabnya, pi muncul cina patui ke lagi. Menyombau je tahu. Banyak amak kau. Jilbab dalam-dalam. Baca Quran lah tiap malamnya. Pi bercakap ke laki cina bercakap ke paji buat eh. Kenapa bercakap ke paji cina tu buat eh. Apa guna ibadah mak sebanyak tu? Kono mak di pasal akhlak. Akhlak awak kono. Usah amal dek gara-gara akhlak dek elok ko. Ndak laku amal banyak dulu lepak. Mana nan tinggi level ibadah dengan level akhlak? Tinggi level akhlak lagi. Makanya Rasulullah tu diutus, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Aku diutus oleh Allah menyempurnakan akhlak. Akhlak ku tenan dibeki dulu dek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dak ibadah dulu dibayar dah. Mana lah Nabi mau solat dulu pak? Tak suruh dia Nabi solat puasa dulu dah. Puangai dibeki dulu. Contoh tu pontiong puangai kau. Maulid Nabi kau membeki puangai ke tiok? Ibadah nam banyak kalau akhlak dah elok dah pak ya. Buyau sodo. Buyau. Tak beloho di akhirat suah. Sebanyak-banyak di akhirat tu besok membuat amal banyak.
sebanyak-banyak besok tu amal membukit. Tapi semasa di dunia qad syatama hadza, kosan di dunia mak suko kosan mencemei wang, sukonya kosan menpitona wang, qadhafa hadza menuduh-nuduh wang, wa akala malahaza mengambil hak orang lain dengan cara tidak elok, wa daraba hadza dia bahkan menyakiti orang lain semasa di dunia, wa safaka dama hadza bahkan dia pernah membunuh saudaranya. Amal yang banyak ndakkan tak tolong doh dek puangai ndak elok tadi bapak dan ibu. Abi amal tadi dibagi. Tekor lah esok dia irat tu. Maka puangai kan dibagi. Ada orang masuk surga dek puangai elok ustaz? Ada. Amal nak banyak dah. Amal keteknya pak, dan wajib-wajibnya buahnya. Tapi Rasul menceritakan kepada sahabat, di depan sahabat, akan masuk ke dalam masjid ini seseorang yang sudah dijamin oleh Allah masuk surga. Padahal sahabat lenawu dalam tu, dan lain-lain terkenal dan mantap. Terkaji lah pak Abdullah bin Amr bin As. Siapa mau ke Nabi kan? Masuk laki-laki pak, berjanggut basah bang, sudah berwuduk bang, jinjong terompa masuk janggut basah di ayu bang menitiok masuk. Apanya Abdullah bin Amr bin As? Paji ekor lah dijamin kan nyonya. Tiguai bertuik-tuik Nabi bercerita macam itu. Penasaran Abdullah bin Amr bin As ikutlah acu tadi sanaknya nyonya. Bulu dan lolok rumah awak sanaknya rumah engkaunya, rumah saudaranya. Ana apa je dan sanaknya nya? Apa betunya? Dan babanta dan buaya den sogan dan baliuk nya. Baduto Abdullah bin Amr bin As. Apa dia ingat macam itu ustaz? Sebab Abdullah bin Amr bin As nak menengok apa bono amal ibadah pagi tadi sehingga dijamin oleh Allah masuk surga. Disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. 3 malamnya lolok situ pak, ndak bosu amalan spesial ndak bosu cuma solat tahajud 3 malamnya lolok situ ndak bosu kok zikirnya sampai subuh, kok baca Qurannya sampai subuh, ndak bosu sok pagi jujurnya suara dan babanta dan doya dan sanaknya oh nya tu apa dia minta lolok sikon 3 hari potong Rasulullah menyampen akan masuk ke dalam masjid ke orang yang sudah dijamin masuk surga. Wah ni tenan masuk tawinya nanti mau sorin sahabat-sahabat familiar lah do dalamnya wah anglan yang disabui dan Nabi penasaran dan apa amalan engkau yang kau buat maka numpang lolok dan sikot 3 malam lai jago dan tiap malamnya wah anglan sen berkau kesan tawinya dan tunggu je wah ang tawi malam tu nak jago dia aku putih ke pak nak jago curu tu ada malam terakhir ketiga jagonya pai sudah tukar kasul dia ndak solat no atut dia kosannya lah dijamin masuk sur. Apa amalannya dia? Ada amalan spesial wang ndak ada runya virus salik apa nak nampak dengan kau itu runya tu apa dia bisa Nabi menyabuinya ndak jalir bangkitlah Abdullah bin Amr bin As ndak jauhnya pai dimbawa balik dia laki-laki mak nan paji dah wang tadi acu tadi. Kalau macam itu nya Rasulullah mungkin enggak hanya mungkin dia ikut agaknya apa yang pertama kata laki-laki tadi bapak dan ibu la ahsudu dia ndak pernah hasad dan ke uang dan nya akhlak bapak ibu nan pernah hasad ke uang dan nya. Yang pertama ndak berdendam dan kedua ndak pernah hasad dan pernah berdendam ke uang sopopun. Aku tidak pernah berdendam kepada seseorang yang menzalimiku sebesar apapun, sekecil apapun, tidak ada rasa dendam dalam hati dan dah. La ajidu, tidak ada dalam hati dengan risan rasa dendam terhadap saudara-saudara dan nanda elok keren nan pernah berdendam dengannya. Kosan akhlak tu kunci mak. Dondam pun tak boleh. Kosan dek garanya tak berdondam, inya bisa masuk surga, dijamin masuk surga. Wala asudu dan tak pernah hasad dengannya. 2 akhlak yang membuat beliau kau dijamin masuk surga bapak ibu. Makanya mulai awak perbaiki akhlak. Manusia mati dan dikonang di wang apa? Apanya? Puangai.
Kalau harotu awak nak kan konang duang tu pak. Ponge awak nanti konang diuang. Deh, kok kayu no sianu dun. Ndak memacak ke dan ketik je dia. Nak apa awak? Ndak ada tompi je dia. Nyo kayu awak ko. Ndak kayu awak nanti konang diuang do. Kiki awak nanti konang duang. Nyo ndak ada tompi dia nyo. Nah, ada orang kayu awak dah mati dah. Namu awak udah di konang doang dek puangai elok. Maka manusia mati meninggalkan namo, harimau mati meninggalkan belang, gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan namo. Namo nan bagaimana? Namo nan elok yang muncul dari akhlak yang baik bapak dan ibu. Aku kunci ibu ko lelon puangai. Selesai kaji ko. Puangai ke siapa Pak Ustaz? Ke keluarga dulu. Khairukum li ahli, sebaik-baik kamu orang yang baik terhadap keluarga. Wa ana khairukum li ahli, aku yang paling baik terhadap keluargaku. Akhlakku muncul di rumah. Nabi SAW mengatakan kunci awak berpuangai ko di rumah bapak dan ibu. Elokkan akhlak awak dengan uang yang ada di rumah awak, yang dokek dengan awak, nan sebantal dengan awak, nan sakamar dengan awak, nan sauma dengan awak, bokodogo yang sedara dengan awak, bokodo yang bertetangga dengan awak, bokodogo bermasyarakat dengan awak. Kalaulah di rumah je, dalam kamar je, tak bisa nyo berakhlak elok doh dengan wong sabante, tak mungkin amat elok dengan wong lain di dulu doh. Kek loki je pelawan tu kan patu ni kek loki wang dak basuruh dah bapak dan ibu. Nak ada situ tu. Kek loki je pelawan tu kan patu ni kek RT kek RW loki wang tu mah. Patu kami nyo ustaz ni. Mana lok dek babe bantuan tu mana dak patu mah. Cubalah coret dek RT tu nama awak nak menyumpah awak ke RT tu. Selokinya nyapak ke apa nyo cakap. Makanya memperbaiki akhlak, belajar berakhlak ko dengan orang dokek dengan awak. Sebab mereka ko sering berjumpa. Perbaiki akhlak dengan suami, dengan istri, perbaiki akhlak dengan anak, dengan minantu, perbaiki akhlak dengan orang tua, perbaiki akhlak dengan saudara, perbaiki akhlak dengan tetangga. Faham maknanya? Sudah maulid gua, nak ada cita-cita dah. Jangan melawan-melawannya ke laki leh. Dan tengok wajah-wajah mak gua banyak nampak lawan nampak dah. Dan tu dan wajah pelawan nampak. Tak perlu apa ragukan dulu lah. Lah betunya melawan dah ketika dia bercita tu dia betunya mandang ke dah ni. Kalau kono ko nak do nak. Tadi ancak mandang ke betunya. Mendong cita jan melawan ke laki tu bau bahaya itunya. Anji liongnya kawak lah. Tu tondo peu amak do kono. Dah. Balik risiko ko mulai esok pagi dan sudah-sudah minta maaf ke laki kalau lok bego. Jangan sosak ngo acu ko jiun malam bego le. Mati meninggal. Awak selama ko muncung dak berbasuh bercakap. Cakap ke laki condo sama godang jadi buihnya. Kok sempatlah Bapak Ibu. Kalaulah seandainya kata Rasulullah manusia dengan manusia boleh sujud, la amartum ra'atan an tasjuda li zawjiha, pastilah ku suruh perempuan istri sujud kepada suaminya. Kak bulio lah, kok bulio awak sama awak ku sujud mak ya. Ndak ke wang tua dulu sampai Nabi sujud dah. Ke laki dulu sujud. Cendak tu laki kau Nabi dah mak. Kau mana nambah laki je kan jangan tersinggung lah kalau. Nandak kau tanggung je lah. Nyo mandang dan kiamat ya, itu mandang dan kiapak ya. Banyak nan tatokan nampak dah deh. Nan cuna kono-kono jajai bentuk dah deh. Padahal Belanda lah pai dah awak. Kosan sifat Belanda tu tinggi ke bini awak kosan. Jangan mak jadi Belanda lah di rumah lah. Penjajah. Lah Kaisa dan tawin bentuk berapa? Ndak boleh makan dan kau sudah kau yakin. Lakin nampak dan rasa lain nampak ada mandang-mandang nama.
Lah, akhlak ke isteri. Suami mesti bertanggungjawab dengan isteri. Hari ini banyak suami yang tidak tanggungjawab dengan isteri, anak dan istrinya. Iya, mak iyo tuan turut dan jangan cabut iyo lah. Ayo tu. Ada nak buat sekolah dan cuma dek dulu amak cakap babagian. Apa kan tu dia ingat nyonya. Kau kalau lain tang apa nama ke dan iyo nyonya. Apa nak ada nyambut tadi cik je. Suami yang tidak bertanggungjawab dengan anak dan istrinya, suami itu bapak dan ibu sangat menderita di akhirat. Dia akan cepat masuk neraka. Secopek-copek masuk neraka, laki nak tanggungjawab ke? Dan cucu boleh banyak gini bagam-agam pun laki yo gini nyamak ko. Sejak dunia lah canggih ko lah main judi pakai HP gini. Kadang piti belanja ko nyamak di bojo main chip boleh ka chip awak je lekan monang ko abi ndak belanja bini suagi tu. Piti belanja anak kadang berputar-putar main judi. Nyong berjudi gini ndak disomak dah mak. Dia main buka iko berjudi tu abi piti sodol lagi ndak sadar apa ke. Kojo seketiknya piti nak banyak. Wang dulu kojo dari pagi le sampai pagi suuk le nak ke kayo ko nak kayo le main judi le nya. Sajojok-jojok Allah Taala wang pejudi ko dia apa? Utak ndak terpakai dayo nak terpakai tu. Main judi ndak perlu codiok dah pak. Keberuntungan saudaranya. Akunya sajojok-jojok Allah Taala dengan wong ko. Di baik Allah Taala nan elok nan barokah diputar berjudi Wang dulu terus jadi anaknya nyon itu nan di ben ke anak sekolah piti-piti motong nyo piti-piti jual sayur jual limau jual jambu ko jak dulu-dulu le jual duyan don kunyit don sorai tapi mohon maaf mak piti barokah di baik ke anaknya jadi uang atu-atu awak ini di ben ke anak piti tapu hapo piti judi piti serangan fajar ke ben ke anak. Kau musim serangan fajar ke le? Baiklah. Nak nongguang suak. Cuma hantu pun paji suak tongguang lah. Ni dia dah tak dapat dia dan membaik petang nak ni dia. Anturin sampai juga kaji kau balik. Pada pikir-pikir lah pun orang siko tu nak kau main kau dah bapak dah ni. Pi kaji kau main kan ni. Lah, musim kau jangan ni temu je le. Di tanah bawe tu, ada makan bersama, masuk ke dalam darah, masuk ke dalam daging, tumbuh daging jadi daging dah cakap. Ayyumalah min nabata minal haram, setumpuk daging yang tumbuh dari yang haram, fanaru aula bihi, neraka tompe esok dulu bapak dan ibu. Takutlah awak ambil nanda elok, nemo nanda elok, termasuk bantuan. Kalau ndak hak awak tu, ndak patut awak menemo tu, jangan temo, jangan dek tusuk masuk neraka. Awak lah tiup semayang tiup hati air, baca Quran tiup malam. Banyak orang gini. Banyak orang susah nak dapat bantuan no. Awak nak susah ko, jangan awak lagi bantuan no lah. Nakkan kayu awak dapat bantuan no. Kau bantah-bantah dapat bantuan. Bapak dan ibu yang dimuliakan Allah, banyak sebetulnya yang ingin aku sampaikan. Tapi dek pawik lali tak. Naknya sebenarnya ceramah ko Pak memang biasa tempat lain makan dulu ko di kuat ko. Malam tadi ambo di Pulau Tohok kan makan dulu atu-atu makan sudah menggoyang. Makanya lomak ceramah lebar dayu kan. Dan sudah olahraga lalu dan tadinya mak maraton dan berkilo-kilo dan nak makan opo je tu. Tiba sikonya mak suruh ceramah nak kan berdayu tu. Dan tanya pengurus tadi bilo makan nganya sudah acara diam je dan dan lawan le mak. Dan sangko contoh malam tadi kesan makan dulu kan buka do ceramah. Pijalah. Apa je dulu maulid kan Nabi ko kaji wirid ko ndak perlunya banyak. Pokok kaji ko bermanfaat terpakai dawak kan ya.
Sakit hati awak dongong. Kena moncong. Mak banyak yang sakit hati nampak dah ni sudah wiri. Masalah dua ko tadi je tu. Nah. Bapak dan Ibu yang dimuliakan Allah, sebetulnya banyak ingin ambo sampaikan. Tapi ambo lang ngaku ruslono. Lah den pasu-pasu cakur. Ya. Saya tu je lah kaji. Apa kaji awak? Perbaiki akhlak. Puanai. Akhlak ke siapa dulu? Uang nan dokek dengan awak. Nan sebante. Kalau le ado. Orang nan sekamar. Orang nan seumah. Itulah. Orang tetangga le. Nan saudara. Elok-elok kan? Mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang berakhlak seperti akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Terima kasih Bapak dan Ibu. Mohon maaf segala kekurangan dan kesilapan. Kok ada bahasa tidak berkenan tutur kata menyinggung, kami mohon dimaafkan sedalam-dalamnya. Boleh dimaafkan ya? Terima kasih. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.